godang madok tu hami napa malo-malo doho patang subilak ko oto loak ala hudoko kami pitudo ulus namar tohonan di ulaon pesta ujuk panguli anak manang pamuli buru patang subilak hata songonomma na sopatut di pasahat akan da tua-tua. Alanya ha, moridokon na tua-tua, tua manian pakateon na, tua manian pangalahona. Molutung soparatipa di rohamuna hudoko kami pitu do ulus namar tohonan. Diskusi kita. Tohodo sonari ngarung sia sabdusede sabdutulu sahat tuduk dusede patupa. Gawi jala horas ma. Alai amang nahudok disi pitu ulus namar tohona di ulon pesta ujuk adong do filosofi nato dang nagabi malo-malo hok kami dang gabi nahubek kami naso patut gabi edukasi tuaka sudut na poso tuaka perantau Batak dohot diaspora Batak molutung umalo hamu mangatusi mangalapati akka paradaton dengga ketong bek kamu diskusi ton unang be dak tua be pakate muna ahama ulus napitui omma urutanna na perjolo ulus pasamot isi majal ulus pasamoton ima ulus pasamot di pasahat tu si pasahat sinamot isi pasahat sinamot umumna molo mangulu do pedatoras na banatoras nih para nakipa mapasaton sinamot alani do gawi perjolo do ulus pasamot di pasahat sian ulus hela napa duaon ulus hela adong mesti suku-sukun bahasa lot tu hela bahasa dang do tu buruna adat Batak menganut sistem patrilineal artinya garis keturunan ayah molonunga ijalo amata manang pak suamina ngapa si dohok bedisi inata manang istrina ido filosofi ni adat Batak menganut sistem patrilineal napa toluhon ulos tu pamarai ima hahani panguli manang babatua di panguli manang amang muda di panguli napau paton ulo simanggokon buido anggina buido anak dia bangudana ido hasahatan ni ulos simanggokon napa limahon ulos siutiapang isi do siutiapang molo suadong dope iboto ni panguli batu na buru nama siutiap pangale molo dung adong nama hasohotan naung di pahuta iboto ni panguli ma hasahatan ni ulos sihutiapang namangihut ulus todoan molo dokot ulus todoan omma ulus tu maranggi baik sian bapa nama tidodohon, opung martidodohon. Satu gijang hasahatan ni akka ulos. Naparpudi ulos tuburuna. Buai mati botonaon tubuh diburu na ababu batuana, tubuh ni bapaudana, manang ibotona sian halaki tubuh ni na tua-tuai. Bahasa kabe buai 120 sada. Sia todoan dohot sia buru do amang tabani akaulusi. Ido asahu do kami hola pitu do ulos namar tohonan di ulaon pesta ujuk. Baik kamu komentarmu alai mulo buai nian. Mulo na tua-tua hita tua mandan pakatota, tua manang pangalahota. Horas ma bangsa Batak.